أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да шуга. Тахан вай вӀашагӀкхетаргахьа вайна Дала низ лой вай хьоахадергда интернет аьнна вайна юкъе чуяьнна йолаш йола кийчо. Кийчо аьнна цӀи яьккхар аз цунах, хӀана аьлча интернет дика де воагӀаш волча сага тӀехьа йолаш йола кийчо я из. Во хӀама де воагӀаш волча сага тӀехьа йоккха йолаш кийчо я из цу хӀаман тӀехьа. Цо лаьрхӀа долча воча хӀаман тӀехьа. Дала наха дуккха говзал еннай. Амма бакъда уж говзаленаш дӀахо дӀа мел йолха а, наха дукха хӀама Даьла къахетамца дага мел доха а, цу массадолча хӀаман тӀехьа оттабаь бустам ба-кх. Оттадаь долаш дола доазув да-кх. Цу доазон тӀехьа вай тӀехьадала йиш йоацаш, из доазув вай лораде дезаш. Из малагӀа доазув да аьнначул тӀехьагӀа, из да Даьла къамаьл Къуръани, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, суннати. Хьанчул тӀехьагӀа бӀаь шерашка Дала ер дуне латтаран ха юле, 100 шу даьнначул тӀехьагӀа малагӀа кхыйола цхьа говзал дагайохе а, цу Къуръанаца а, цу суннатаца а нийсде дезаш, цу шин хӀамано оттадаьча доазон тӀехьа дӀаваха везаш ва-кх иман дилла волаш вола саг. Из санна тахан вайна юкъе интернет чуяьннай. Интернет чуяларца, интернет вайна юкъе дӀа-хьа яьржарца, из лелаяр а вайна Дала а, Пайхамаро а могадаьча наькъа тӀехьа мара хила йиш яц. Интернетагахьа дуккха зенаш да, дуккха пайдаш да. Вайна Дала низ лой царех цхьадараш хьоахадергда вай. ДӀаволавалар зенашца хургда вай. МалагӀа зе доал интернетах? Эггара хьалха хьоахаде тоам болаш дола зе да-кх цунах доаллаш дар ха йоаяр. إضاعة الأوقات. Вайна Дала хьаенна йолаш йола ханаш. Сенна? Ший парзаш дӀале, шийна Ӏибадат де, пайда баргахьа соввала, дика хӀамаш даргахьа соввала, укх дунен чухь хьаьнал долча тайпарах ваха аьнна вайна хьадена йолаш йола Дала ханаш я, уж вай зехьа йоаяр. Цу интернет чухь вай дахарца, нагахьа санна вай тӀехьадувлаш хуле. ДӀахо цу интернетагахьа дала йиш йолча зенех зе да-кх саго шийна во новкъостий хьалахар. Во новкъостий, шайтӀан карабаха болаш бола новкъостий я, саг кегаву, саг нийсача наькъа тӀара дӀавоах цар. ДӀахо цу интернетагахьа дала йиш йолаш дола зе малагӀа да? Наьха нийса лархӀар а, нийса лоархӀаш дола хӀама а, харц лоархӀаш дола хӀама а. Вай бусалба дино нийса лоархӀаш а, харц лоацаш дола оттадаь долаш дола доазонаш сага кегаялар. Мишта хул уж кегаенначул тӀехьагӀа? Харц долаш дола хӀама цунна бакъахьа хеташ, бакъахьа долаш дола хӀама цунна харц хеташ. Из сенца хила йиш я аьнначул тӀехьагӀа, даиман, цу, масала, интернетагахьа цу хьарам долаш дола хӀамаца ийна хилча, иштта цу тайпарах е кегаденна дог тешараш долаш болча нахаца, бий-бий тайпара секташ хул-кх вай, бий-бий тайпарах цхьа идеологически ученеш хул-кх вай. Вот цу нахаца дӀаветталуш, царцагара хьаькъал хьаэцаш, иштта саг дӀаволалу кегадалар хул цун. Е, масала, тахан наха юкъе, е Пайхамаро, Дала вайна хьаоттадаь долаш дола, наха юкъе долаш дола цу сий долча гӀулакхий бустам. Из бустам сага дӀабалар. Хоза гӀулакх цо, хоза гӀулакх лоархӀаш ца хилар. Ирча долаш дола гӀулакхаш иштта хила дезаш да аьнна цунна хета-хеташ из саг дӀавахар, из да-кх цунна дала йиш йолаш дола зе. Иштта хӀанз аз яхаш долча хӀаман тӀа хетта хьоахадергда-кх вай. Из кегаденна долаш дола дог тешараш тахан нах Ӏехабергболча тайпарах, нах шоай леладеш долча хӀамах шек дергдолча тайпарах, дуккха цу шайтӀан бӀуно, цу иблиса бӀуно вӀашагӀкхийтта, уж наха юкъе йоаржаеш, уж наха юкъе дӀа-хьа йохийташ моттиг я-кх. Иштта цу интернет чухь саг дукха вагӀарца, Дала хьоахаварах машгӀул хул из. Ӏибадат дӀадаларах а, парзаш дӀадаларах машгӀул хул из. Тесса деш хул цо деш дола ламаз, геттара чӀоагӀа цу вагӀаргахьа из тӀехьа воле. ТӀаккха ламазагахьа кӀоарга волалу из, ламаза ханаш ухийта волалу из, ламаз уйла ца еш хьаде волалу из. Духхьал шийца интернетагахьа лаьца йолаш йола оагӀув кӀалйисар кхераш мо, цхьа хӀамано цу сага дин эшаду цо из. Дин эшадарца къа дарах соввоал-кх саг. Иштта сагагахьа нахаца гаргало лелаярах, нахаца гӀулакхаш дӀа-хьа дарах, шийгара наха дукха пайда дӀабаларах юхакхеташ хул из, шийна цу метте чу а ваьнна, цу интернета чу ара чу а воацаш, мекъал чухь чувуллаш из саг хуле нагахьа санна. Иштта цу интернетах доагӀаш долча зенах зе да-кх хьарам долаш долча наькъа тӀа маӀа нах а, кхалнах а вӀаший хьакхаш балар. Духхьал дӀатӀаэтта ала лоархӀалургвоацаш дола хӀама йоазонца дӀа-хьа ахтарца. Иштта цу наьха иманаш а, цу наьха уйлаш а кегалу, уж кегаяларца дӀахо долаш дола зулам а цу метте хьадалар кхерам болаш хул. Тахан саг чӀоагӀа вале а, кхоана а, лома а, цӀула а, даиман цу хӀаман юкъе из хилча, цу шайтӀано цхьан бӀарга ногӀар тохача юкъагӀа са а ца лоагӀаш цу сага тӀа кӀийле еш хилча, из саг ший иманах вохаве а, ший эзделах вохаве а, ирча хӀаман тӀа тӀавига а гӀерташ хул-кх. ТӀаккха тахан цу хьакъехьа долаш дола, дӀа-хьа дувцаш дола къамаьлаш мегаш да къамаьлаш дац уж. Хила мегаш долаш хӀама дац из. Хийра болча кхалнахаца, цхьаккха доацаш дола гӀулакхаца, уж дӀа-хьа деш дола къамаьлаш а, дӀа-хьа ухташ йола йоазонаш а, цар болх бохабеш а, цар болх толхабеш хул из. Тахан из интернет яхаш йола хӀама лелае хала йолаш дац. МоллагӀа бе йолаш йола телефонашка тӀа йолаш хул из. Тахан дезал тхо салаӀа долх аьнна дӀачубахе, цу телефонашка гӀолла цу интернет чу а болхаш, цунах во мел дар хьаӀомадеш, бӀеха мел дар хьабӀаргагуш моттиг е йиш йолаш я. Бакъда, таханара заман дуккха мехкараш из моттиг яра совгӀа, дуккха наьха фусамаш йийхай-кх. ШайтӀано Ӏехабаь, цу кхалнаха интернет гӀолла дӀа-хьа деш дола къамаьлаш нийсденна маӀача нахаца. ТӀаккха доккха зулам да из вайна. Къаьстта бусалба вай хилча, гӀалгӀай вай хилча, вайна юкъе хила йиш йолаш белхах болх бац из. Иштта цу интернетагахьа вай лораде дезаш дола хӀама малагӀа дар да? ГӀийбат дар аьнна доагӀа-кх. ГӀийбат дар ирча долча къинах къа да из. Из гӀийбат дар фуд аьнначул тӀехьагӀа пайхамарга хаьттача, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший ца дезаш долча хӀамаца ший бусалба воша вувцар да из. Из бакъ хилча а, из бакъ дийцам тӀаккха-м бухӀтан, харцо хул из цунна тӀа тӀакхоллаш яр. ТӀаккха цу интернетагахьа моллагӀа бакъ долаш дола хӀама из дале а, наха юкъе из гӀор даьккхе, сага сий доаду. Сага тӀа гӀийбат ду. Ӏояздеча хана-м хала дац из Ӏоязде, амма бакъда цу йоазоно цу яздаь волаш волча сага тӀа кхоана доагӀаш долча къематден чухь тешал ма дергдий. Ер хӀама яздаьдар Ӏа, укх сага къайле йоаржаяьр Ӏа. ТӀаккха цу хӀаман тӀа жоп дала дезаргда вай. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисагахь: «يا معشر من آمن بلسانه». Хьай ший меттаца иман дилла йолаш йола тоаба. «ولم يدخل إيمانا قلبه». Бакъда дег чухь иман чудаха доацаш, мунафикъ нах ба-кх уж, Дала лорадолда вай царех хиларах. «لا تغتابوا المؤمنين», иман диллача нахах гӀийбат ма де, йоах царга амар деш пайхамара. Дала царех вай ма долда. «ولا تتبعوا عوراتهم», Цар Ӏовраташ, цар къайле нах тӀехьадерзаш, уж къайленаш наха юкъе гучайоахаш, наха юкъе уж ювцаш ма хилалаш. فإنه من يتبع عورة المسلمين. Бусалба наьха Ӏоврата тӀакхийтта, из бусалба наьха Ӏоврата тӀехьаверза, из бусалба наьха Ӏоврат наха юкъе доаржадаь волаш волча сага тӀехьа يتبع الله عورته سبحانه وتعالى, лакха хинна волча Дала цун Ӏоврата тӀехьаверзаргва шоана. ومن يتبع الله عورته, ший Ӏоврата Дала тӀехьаверза волаш вола саг, يفضحه وهو في بيته, ший цӀен юкъе волча хана тӀехьа сий довргда цу сага. Боккъала наьха Ӏовраташ, къайленаш доаржа ма де. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام, ший хьадисагахь: المسلم على مسلم حرام. Бусалба саг бусалба сага тӀехьа хьарам ва шоана. ماله, цун рузкъа хьарам да шоана, цун рузкъа такъовда йиш йоацаш, из хьадаккха йиш йоацаш, зулам де йиш йоацаш. ودمه, цун цӀий хьарам да шоана, цу сага дегӀагахьа зулам, зе де йиш йоацаш. وعرضه, иштта цун сий хьарам да шоана, цу сага сий доаде йиш йоацаш. Из болх вӀаши лорабе беза вай. Тахан Ӏохайна комментареш яхаш дола хӀамангахьа дале а, е вешта, кхычахьа наха юкъе, цу интернета гӀолла дерригача мехка а, дерригача Ӏалама а тӀехьа из гӀулакх дӀадовзаш, цунга дӀа-хьа доаржаш, иззал нах къайленаш йоаржаш, наьха сий доадеш, наха тӀехьа гӀийбаташ деш, из моттиг геттара чӀоагӀа йоал цу чу. Из хӀама Ӏа дича, йоазонца Ӏа из даьд аьнна, жоп даларах хьо кӀалхарбаьнна валац. ГӀийбат дечарех хургва хьо, харцо тӀакхувлачарех хургва хьо, бусалба наьха сий доадечарех хургва хьо, Дала лорадолда вай цу хӀаманах. Иштта цу тайпарагӀа лоацца хьоахадаьчул тӀехьагӀа зе доагӀа цу интернетах. Цу интернетах дукха пайда бала йиш я, малагӀдар да из? Бусалба дин наха юкъе дӀа-хьа доаржадар. Бусалбача наха Ӏилмангахьа уж совбоахаш, цар хаттарашта жоп делар. Уж нийса наькъа тӀа нийсбар. Кхыча динах болаш бола нах бусалба дина чу чубайтар. Цу тайпарагӀа нийса долаш дола бусалба дина кхайкарал наха юкъе дӀа-хьа доаржадар, дукха пайдаш дала йиш я цу интернетах. Ший дина Ӏилмангахьа саг соввалар, дина говзалгахьа саг соввалар. Бакъда, ший цу лелаеш йола из кийчо, из интернет, Дала а, пайхамара а яххача беса дӀаяхийта еза цу саго. Бусалба дин долаш дола хӀама саг Ӏомаде хайча а цу метте, лоралуш волаш дӀаваха веза, хӀана аьлча, вай тахан масал оттадича цу хӀаман, лорашка долх вай вайна дарба дергдолаш. Бакъонца дарба деш вар АллахӀ мара вац, бахьан оттаде долх вай лорашка вайна дарба хиларан. Цу лораша молхаш кийчъе, молхаш белгалъяьхе, шийна дарба ду-кх саго. Бакъда, цу молхах цхьаккха хӀаман кхеташ воацаш вола саг, цу сага дегӀах, лорий балхах цхьаккха кхеташ воацаш вола саг волча дӀадаха-дахе, е воашош Ӏохайше, воашош уж вӀашагӀтехе, уж молхаш, воашта дарба де хьожий вай? Хьожац. ХӀана аьлча, вай дегӀ лораду-кх вай цу хӀамаца. Уж молхаш харца тохарца, харца дарба дарца сага зе далар кхерам дар. Цу тайпарагӀа Даьла къамаьл, Къуръан, пайхамара хьадис, عليه الصلاة والسلام, моллагӀа вай Ӏоховшаш, вайна хеттача тайпарагӀа, вайна моттача тайпарагӀа царна маӀанаш доахаш, цу хӀамаца вай дог тийшара а, вай дин цхьа оагӀув беш, вай дӀадахар нийса дац. Из лораш моргге болча Ӏаламнахага тӀа а дахе, цунах бакъонца ловш дар а, цунах цӀена дар а ха а ховш, иштта хьаэца деза вай бусалба дин. МоллагӀа долаш дола, Ӏодийша долаш дола Къуръан аята цхьа дакъаца цунах маӀан де, цунах хье Ӏалам саг ха дӀа а ца водаш. Къахетаме волча Дала, из Дала ший къахетамца вайна юкъе, Дала ший денна долаш дола ниӀмат, къаьстта из интернет, дикача оагӀорахьа дӀахьо а, бусалба наха пайда бергболаш тайпара из лелае а, вай дунен а, къематден а вай накъадергдолаш тайпара из лелае а иман а, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.